Ukrain Maksim Gavrilenko plastik közlükleriniñ alternativasını yarata. O, olarnı qave ya da ketenden yasay. Bu kibi çerçeve yer ya da suv içinde tamamınen çürüp dağıla ve qullanuvdan soñ tabiiy kübre ola. Qaveden yasalğan közlükler ne yerde eñ yahşı alına ve Ukrainada nasıl faydalı mahsulatlar yapmağa istegeni aqqında nevbetteki levhamızda. Ğaye peyda olğan vaqıttan birinci çerçivege qadar bir buçuq yıl keçti. Bugünde optika bazarında endi yedi model ve 34 variant bar. Qave telbevi çerçive yasalması içün mükemmel hamal olğanını Maksim birden añladı. Он темного цвета. O qoyu tüslü, klassik közlükler ise qara tüslü. Olar er şeyge kelişe, universal, dızman. Qave telbevi pek çoq bu köterip atılğan hammal. Biz ise onı ekinci kere qullanıp olamız. Malzeme azırlanmasınıñ episi basamaqları içün 7 kün kerek. Çerçiveniñ satlıq körünişine 2 saat el işi kete. Közlükler yasalması içün bir filcan espresso telbevi yeter ya da 15-20 gramm. У нас сейчас не такие большие Şimdi pek büyük miqdarlar yoq, onıñ içün bizge teklif etilgen bütün telbevni işletip olamaymız. İstekler bar, Kolumbiyadan telefon etip pek çoq telbev bar olğanını aytalar ve onı yollamağa teklif eteler. Londradan da istekler bar edi. Qaveden em zayıf körüv içün em küneş közlükleri yapıla bile. Linzaları da adiy olmağan malzemeden yapıla. Это сейчас, наверное, самые Bu bar olğan linzalar arasında eñ ekologik soyları. Olar işlenilgen pamuqtan yapılğan. Noyabrniñ ortasında leyha kraudfanding platformasında taqdim etildi. Bir kün içinde startap inkişafı içün kerekli paranı topladı. 10 biñ dollar. Para işhaneniñ yañartıluvı içün qullanılacaq. Bu közlüklerniñ fiyatını 2,5 qat eksiltecek. Наша главная цель на весну – это заменить Esas maqsadımız baarge yaqın fiyatı 500-600 grivna olğan ucuz Çin közlükleri yerine bizim tıbbiy organik közlüklerini ketirmek. Ukrainada ve tıbbiy malzemelerden yapılğan közlükler. Qave közlüklerinde mikroplastik ve neft elementleri yoq. Telbev ösümlik yağı esasındaki madde yapıştıra. Если вы их поместите в землю Olarnı yer ya da suvğa qoysañız, 10 yıldan soñ çürüp dağılmağa başlağanını körersiñiz. Etraftaki müit içün iç bir menfiy tesiri olmaycaq. Müşterilerniñ 80% çetel adamlar. Esasen qave közlükleri Yaponiya, Avstraliya, ABD ve Ğarbiy Avropada yahşı alına. Реакции разные, очень разные. Davranış pek türlü ola. Öyle ola ki, adamlar nege kerek dep soraylar. Böyle soyları az amma bar. Soñ añlatıp başlaysıñ plastik zarar ketirgenini, etrafını bulaştırğanını. Bizim issemiz bu tehnologiyalarnıñ inkişafı, bu közlükler degil, biz yapqan yañı malzeme. Maksim işhane qurmaq içün endi yatırımcılarnen aytışa. Sırf Ukrainada işlemege planlaştıra. Közlüklerden ğayrı da tiş fırçası, savut, telefon, qutuları ve diger mahsulatlar yapacaq ola. Startapnıñ endi birinci sımarışları da bar. Paytahtnıñ qavehaneleri içün filcanlar. Anna Romanovskaya, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, Anton Kunitsa, UATV.